area rogobo tamo bum herok ni tong romni tabu school hospital ke school ni je hostel obo herok no bsang tini guri na lekha thachungani sekang sai thangnai chini YTF ni central ni president vice president Ronjit Bobo Salangka je chini mo ADC elakani bising kalaijak mo chini ADC ni junior basic school Jumia colony ke chini si school ke chini ni bisingo no SMC committee rogo bo tongnani kok tongmani abo hero sing agi rogo chair jagya sing omno tini chair ni pika buni dokoni borok mangse SMC committee o member rok ngak nga sing obrong nong tam khlaiman sing tini visit khlaikya hangkai ango tini hotat ke tini oro phaisok paikya ango tini phainan kok tongmani ya hangkai ano ring holaikya ang bo khoroksa ni mung to bakse sini apa nangi manang Bisram Deborma tabo YTF Central Executive Committee ni ang secretary otongo hangkai sungomono sung je tini oro asuk laimani obrong sung message ni bising tipna sung bubagrano rohnai bini knowledge thangtung sung oro tam khaijagi tong chino je nolsor block hangke belai ni weakness ni thachingo saka ubu weak no karon ko jago tiprasa kom tiprasa dokaros hangka asekrei bunche jotun se kom hangkai abom bagini sung buibai khel khusi moto sung thangjagi rok tongo chini man thai soktai abrok manya ke buyoro baksa kokti soimano nor gota mo man thai soktai mang om hai koksa nong greater tipralen ro he tam pogi de thangka am hai rok bui kokti soimano na greater tipralen to chini number 1 chini na harmong manani nang sungobo ke greater tipralen maya sa jorato chini je ungklogo je man thai phai tongone abuto sung manani nango block tei zonal tei je phainane je phai tongmani man thai abo sung manani ne nango abo tipra mota khaini chi man thung abo kogya chini tipra san bagai se sung sano kosuk nong situng jotono hamla tei chinoro central ni chini YTF ro bo sokpaijak khorok tham state secretary chini ka Bisram tei Dabudrai tei khoroksa chini Asis pecheng tini bisas to khai chini Nolsor block kha general jagao klayo kaisa reserve seat SC ni belai weakness chini Nolsor block level abni bagai cheng strong khainani bagai cheng kaisa chai to hoi tongo tini ni theke cheng kaisa kok sab laikha tamba chini weakness tangai chengno ase block ni hoite je kunu manthai soktai chengno rohajagya aboni tini cheng achuk laikha bwskangno cheng nangkhai choba khainai haike movement khainai sudu manthai soktai niya tei chini borok rokno block rogo thangkangkai kebana se care khaijagya chini borok sudu bisas tokai chini borok tamni hinba chini Nolsor block kana thangkai 10 rokman singkaba direct noma so sinai khabo chino asuk care khaijagya je kuno no rohajagya boni bagai जों दिनैनि थेके समायतां लायखा बा बस्कांग मुभमेन्ट खायनानि बागै गांखाय चिनि YTF रकबो बस्कांग चिनि नलसरनि YTF बा तिप्रामथा चिनि पेरेन्ट्स जों ते TWF वुमेन गाय जों कायसा ग्रेटर तिप्रालेननि चिनि बुबाग्रा जे नाहारमु Greater Tipralen aboni teibo जों kaisa movement khainani bagai chini Nolsor ni hoite जों abono jogaibo जों tini achuk laika tei kabangma tongo chini oborong no teibo ba chini lama rok no tei ba school rok no chini yang karekta jaga school tongo chini ADC ni under जों आरो दिनै जों भिजिट खायलायका जोंनि YTF बा जोंनि पेरेन्ट्स पार्टी ngैनाय आरो जों भिजिट खायफ्रु नुकजाखा आजागाव जुमाया कॉलोनी नि कायसे दं गरो ओंखाय आजागाव SMC कमिटि नि कायसे दं माने
आरोबाव बुइनि जाति रक